Rani Jamatia no bo boni atok khaina phaina. Sadar Moni Jamatia no bo boni atok khaina amo. Chwng tini khub nanglaimani soba no chini Chongpreng Hall o, bwskang 12 tarik no twi rwui salaiyani bagwi nunglaimani. Hai manjaknai joto leader, chini leader, leader jotono no kha kaham yapharo. Yapharmani bisingtwi ek duita kok saui chini youth rokni samung tongo, borokno berwi rwnai, borok saui tei jora o thangnai. Kok khe omo haino, chwng bwskang 12 tarik o chwng aige bo salaijak, tini bo salainai, chini ekta kotor no chwng itihas swnamlainai, o itihas swnammani jaga o. Tamo wngkha chini chwla ni sai chokche bwrwi kwbang kuk. Aphuru bo haino borok bang tongthok. Hingkhe chwng tini regional president songni kisu bukhuk twi khwnalainai, chwng je 150 jona target rwmani bahai, gari bahai nangnai thode nangya thode bo haino chwng srai srai salainai, tini besi political ni kok salaiya, bason lomba bason rwlaiya ta, je nangmani kok no salainai. Hingkhe swk jora omo hai kok saui de ang tini ni soba no chengwi rwgrakha. Boni pore chini youth rokni tongo, borokni samung tongma ba, borok ek duita kok saui, borok bazaro kisu collection khai bata, borokno jora yapharnai, jotono haino hambai. Kaka, bari khe chwng tabuk khwnalainai chini YTF ni Jila Block Committee ni Working President, bono mwnang sir, bono ang koinai, kaisa kaisa kok nagwi tongo. Jotono ni kaham. Meeting kangkhe bwskang o Sonibar dino chini sara haste gwnangwi luku kuthum panda wngnai Stephen Ground o 54 ni 11 ta somoi oro chwng ma soknai. O luku kuthum panda o joto regional ni president, bwrwi ni TWF ni president, secretary joto chwng Bubagra ni warriors, Bubagra ni sengkrak chwng belai khe daityo mananai, belai khe responsibility mananai. Sajak wngnai 11 ta o no chwng Astabol ground o sokjak wngnai. Tei kaisa chwng oro je jaga regional ni bus ghat bai thangnai, chini Bubagra no chwng paithak jora rwlainai. O 12 tarik ni mass gathering o chwng kotor khe joto luku kuthum panda thangnai, at least chini killa ni 4500 ki 5000 chwng gathering wngnai. Plus kebo regional ni president, TWF ni president jotono ang koio, kebo gari khulok ya hwnwi chini joto voter, chini supporter rokno kebo ta phirok rwjadi, please. Chwng jotono gari arrange khaiwi phano thangnai, phiya ba tabuk chwng 31 ta bus khaijak. Oro jaga o 31 ta bus o, South Boromura o kainwi, duita bus, Soigoria ekta, Jolema tinta, Bagma ekta, Athrobla ekta, Kuaimura ekta, Joying BC duita, Darjeeling ekta, Kasigam duita, Uttor Bormura ekta. O busu nai nai bung sai mankha BC. BC ni president secretary borok phaidi. Oi, sir. BC, TWF ni president secretary tong thangkhe borok phaidi. Bagma BC, Bagma BC. Para borok phaijak thangkhe para borok phaidi. aro district ni khe Maharani wngkha, tabuk chwng jila simi khlaiwi oro hall o khlai laikha. Miya phano International Women's Day, haphano miya o chwng oro khlai maliya ba, tini chwng khlai laikha. Belai khe khatungmani kok, chwng oro bubagra chwngno hamjakmani mari, love and token chwngno rinai bai khlai rwmani, bwrwirokno sonman rwmani, chwng baklaikha, malaikha, haini bagwi belai khe khatungo, bubagrano belai belai khe hambai, tei bahaino omo hai khlai chini bwrwirokno bo sonman rwui borom rwmani nukmani bai chwng teibo bono kha khulumma yapharo, tei ba bono hambai rwo. Omo hai khlaiwi bo chini Tripura hano boni hamjakmung bai khlaiwi boni maya, boni hamjakmung yapharwi chini buma rokno bo swkango songwi chwngno twi dului tongmani bagwi bubagrano haino hai hambai, teibo haino chwng belai khatung laijak, rinai mamani ba belai khatung laijak, tongthok laijak. Tei bahaino chwng tini kaham khe siddhanto nalaikha, chini bwskangni 12 tarikho chwng kwbang bai khlaiwi chini Tripura hano lila rwui se rwsnai hinwi chwng swmai tanglaiwino, tini chwng oro panda kaisa sok salaikha. Hwnkhe aswkno wngnai ani kok kwcharmung, chwng joto chini bwrwi rok, bwrwima rok chwng kha kuar kha kuphur bai kiriya.